Tapped into a surveillance drone. Eyes on. Got movement down there, Alejandro. Migrants are in the water. Border patrol's responding. Narcos use the migrants as a distraction. They could be moving us on as we speak. Copy. Where's FBI on this? FBI's an hour out. Right now, you're all we got. Stand by. Rodolfo, los migrantes son una distracción. El sujeto está en movimiento. Parece que cruzaron el río en una lancha. Vamos a buscarlos. Órale. We're Watcher. Alejandro, do not let Hassan cross the border. Solid copy. Out. Si cruzan la frontera, güey, no tenemos jurisdicción. Nos encargaremos de que no pase. Mira, coronel. Ahí, hacia el norte. Esa es su lancha. Párate aquí. Escucha. El cartel está moviendo rápido a Hassan. Todavía lo podemos agarrar antes de que crucen. Entendido. El muro está adelante. Prepárate. El cartel de las almas está trabajando con Irán. Esto es nuevo. ¿Y si Hassan cruza? Cambiamos la estrategia. Escucha. Yo veo a 4 vándalos. Veo a Hassan arriba del muro. Mierda, acaba de cruzar. No lo podemos perder. Tenemos que interceptarlo. ¡Mierda! ¡Despejado! Despejado. Watcher, the target crossed. He's on the move. We're pursuing. Colonel, that's not advisable. You have no authority or assets in the area. I know. Just keep pushing FBI and contact local PD. Out. Rodolfo, usa las escaleras. Ándale. ¿Echaste un ojo? Negativo. Se fue corriendo. Vamos a perseguirlo. Órale. El cartel lo va a llevar a una casa de seguridad en el pueblo. Tenemos que encontrarlo. Entendido. Hassan tiene más amigos aquí que nosotros. Esté atento. ¿Quieres que te mate, gringo? Entonces retrocede. Por aquí. Vamos. Someone's out there. Fuckers. ¡Por acá! Hey! What the Special hell are you Forces doing? inside. Shit! El campo está libre. ¡Muévete! La casa de la esquina. Entendido. Lo veo. Ábrela. Yo lo cubro. Sargento. Párate en la puerta. Hay gente que vive en estas casas y nosotros no somos de aquí, güey. ¡Special Forces! Special Forces! You want some too? Drop your weapon. Fuck you! Get the fuck back. Okay. Now! Don't shoot! Don't shoot! Men who came through here. Where did they go? They went that way. Rodolfo, vamos. Watcher, we're at the corner of Flores and Barajas. Target is moving west to a stash house. Copy. I've got local PD coming your way. Roger, out. Oigan, los veo. Patrullas del cartel. ¡Ríngatelos! ¡Despejado! Despejado. Mira, se fueron por ahí. ¿Estás bien? Ni un rasguño. ¿Tú? Estoy listo, güey. Por aquí.
Puede que Hassan esté solo. Pero no por mucho tiempo. Special Forces, get down! Fuck! Get the fuck out of my house! I'm not here to hurt you. I'm looking for someone. La verga, no los pierdas de vista! The man who came through here. Where is he? Hey, hold it! Yesenia! Hands up. Hey, hey, hey! Don't fucking touch her! Don't fucking move. Answer me. Outside! He ran to the stash house! Which one's the stash house? Blue, 2-story, end of the street. Okay, you got what you want. Now leave! You should think about moving. Rodolfo, vámonos. Entendido. Chota local. Llegó el asphalt. Drop your fucking weapons right now! Solo haz lo que te dicen. Nosotros lo arreglamos. Understand? Step forward to me. I want to see empty hands above your head. I will shoot you if I have to. I'm Colonel Alejandro Vargas of Special Forces. We're after a known terrorist. Gomez, hold up. These are her guys. Hard to tell you boys apart from the cartel. Where's your suspect? Track them to the house. ¡Vamos! Tienen dos más. Dispárales cuando se acerquen. ¡Vamos! Tienen dos más. Dispárales cuando se acerquen. Encárgate del interior. Yo bloqueo las salidas. Entra. Yo me encargo de la parte de afuera. Entrando. ¡Guillermo! ¡Policía! Coronel, el primer piso está listo. Entendido. Vamos para el segundo piso. Cuidado con los enemigos.
Burn everything. Do you know who I am? You're a terrorist, pendejo. I'm a soldier. And I'm here to fight. No. Let him burn, as Gubrani burned. Oye, veo humo. ¿Cuál es el estatus? ¡Rodolfo! ¡Me muevo para adentro! No, coronel. No puedo salir. ¿Dónde estás, compa? Escúchame, Hassan se fue. Lo están moviendo para afuera. ¡Uy! Algo está cruzando el Atlántico. Hay un barco entregando algo.